Siema, witamy Was w kolejnym odcinku. Tym razem coś mniej, jeśli chodzi o służby. Pokażemy Wam, co warto nosić przy sobie taktycznego, aby poradzić sobie w trudnych sytuacjach. Więc EDC, zawartość nerki, którą noszę na co dzień ze sobą. Zaczynamy. A więc tak, nerka Helikon Tex, ją oczywiście możecie dostać na sklepie Millward, gdzieś poniżej wrzucimy Wam linki. Ja taką nerkę, czy idę na zakupy, czy przemieszczam się gdzieś po mieście, czy jestem w cywilu, jadę do pracy, z pracy, zazwyczaj mam przy sobie. Pokażemy Wam, co warto jest w niej mieć. Oprócz takich rzeczy typu, wiadomo, klucze, telefon, portfel, bo to można gdzieś wrzucić po kieszeniach. A nie wszystko też musi być na widoku. Niektóre rzeczy powinny być troszeczkę bardziej schowane. Lepiej być też, że tak to nazwę, incognito i czasem może kogoś zaskoczyć w mniej pozytywny sposób. Zacznijmy od kieszeni frontowej. Jeśli jesteście prywatnie, oczywiście nie musicie wrzucać żadnego patcha na front. Też często taką nerkę można spotkać w przypadku osób, którzy pracują w wydziale kryminalnym. Wtedy pewnie pojawi się tam jakaś naszywka policyjna. Na froncie, co może przydać się w najmniej oczekiwanym momencie, czyli apteczka. Ja zwracam często uwagę na to w służbie, że każde zadrapanie, każda naderwana skórka, która będzie powodowała krwawienie, warto od razu się tym zająć, nakleić jakiś plaster, zdezynfekować to i tak dalej. Dlatego, że często w przypadku sytuacji, gdzie adrenalina wystrzeli, gdzie będziemy musieli nagle wyciągnąć kogoś z pojazdu, udzielić pomocy, rozpocząć resuscytację, nie skupiamy się na tym, czy mamy przy sobie rękawiczki i pod wpływem emocji ruszamy, żeby pomóc drugiemu człowiekowi. Więc gdy tylko zauważycie jakieś zadrapania, rozcięcia na swoich palcach, warto zadbać o to tak, żeby zniwelować ryzyko chorób typu AIDS czy wirusowe zapalenie wątroby i oczywiście innych, które przenoszą się przez kontakt krwi z krwią. W apteczce powinny znaleźć się jakieś tam podstawowe rzeczy typu bandaż, plaster. W innym odcinku też mówiliśmy o gazach i tutaj właśnie w podstawowym wyposażeniu chusteczki antyseptyczne. One pozwolą Wam pozbyć się gazu czy zneutralizować jego działanie w przypadku, gdybyście takim gazem dostali albo dostał Wasz kolega z patrolu. Oczywiście chusteczki nasączone alkoholem w przypadku dezynfekcji, plastry, nożyczki do rozcięcia gazy, takie podstawowe rzeczy. Warto też oprócz tego wrzucić gdzieś sobie czy do nerki, czy do takiej apteczki gumowe rękawiczki, dlatego że to zazwyczaj przy każdego typu działaniach będziemy używali takich rękawiczek, czy będzie to zabezpieczenie jakichś śladów, czy często nawet gdy będziemy przemieszczać się swoim autem i wypadnie jakaś szybka naprawa, nie chcąc się pobrudzić, oczywiście takie rękawiczki. Nie wspomnę o pomocy drugiemu człowiekowi. Kolejno kieszeń główna. Akurat tutaj bardzo dobrą opcją jest to, że podzielona jest na różne przegródki, w które możemy powkładać potrzebne rzeczy. I tak, zaczniemy od kieszonki na zamek. Ja tutaj noszę coś, co może wydać się zaskoczeniem, to znaczy, gdy wchodzę do sklepu, chcę wyciągnąć portfel lub kartę, żeby zapłacić. Nie chciałbym też, żeby ktoś wiedział, że jestem policjantem, więc gdy blachę noszę odwróconą, kajdanki schowane, to może też trochę dla mojego bezpieczeństwa, też dla pozostania anonimowym, incognito, więc tak to wygląda. Po co kajdanki? Niekoniecznie musicie pracować w służbie, żeby nosić przy sobie kajdanki. Pamiętajcie, że każdy obywatel w przypadku tak zwanego zatrzymania obywatelskiego może ująć osobę i poczekać z nią do momentu, aż przyjadą odpowiednie służby. Jeśli jesteście świadkiem, pamiętajcie, to jest ważne, świadkiem przestępstwa, nie musicie być poszkodowanym, możecie taką osobę ująć i przekazać odpowiednim służbom. Jeśli oczywiście taka osoba byłaby agresywna i znacie podstawy użycia środków przymusu bezpośredniego, chodzi mi tu o przypadki użycia, możecie również użyć kajdanek, żeby taką osobę unieruchomić i zatrzymać do przyjazdu odpowiednich służb. Kolejna rzecz, latarka. To się przydaje bardzo często, popsuje Wam się auto, mieliście zdarzenie drogowe z zwierzyną, czy po prostu coś zgubiliście w nocy, latarka zawsze się przyda. Jest to coś, co ja polecam, żeby nosić przy sobie zawsze, chociażby nawet dlatego, że ma ostre krawędzie, kanty. Po pierwsze,
jako coś, co oświetli nam pewien obszar. Po drugie, można to zamknąć w dłoni i bardzo dobrze używać do obrony. Będzie to rzecz, która po zamknięciu w dłoni może w pewien sposób utwardzić waszą rękę, zamknąć, a kanty, którymi możecie uderzać, oczywiście w przypadku obrony koniecznej, mogą być bardzo przydatne. Dodatkowo kanty, o co chodzi? Często akurat latem możecie być świadkiem, gdzie osoby zapominają zostawić uchylone okno w swoim aucie, gdy idą do sklepu, zostawiając tam albo dziecko, albo psa, i w wiadomościach możecie spotkać się z tym, że dochodzi do zagrożenia ich zdrowia lub życia. I też często przewija się, że ktoś wybije szybę w celu ratowania życia, zdrowia, co jest oczywiście bardzo poprawną postawą. Więc taka latarka też może przyczynić się do tego. Pamiętajcie przede wszystkim, że chcąc rozbić okno, nie uderzajcie w jego środek, tylko boczną którąś krawędź, najlepiej w rogu. I oczywiście kantem latarki, im mniejsza powierzchnia będzie uderzać, tym łatwiej taką szybę będzie wybić. Kolejna rzecz z nerki będzie to nóż. Niekoniecznie musi być to jakieś duże ostrze. W stawie o broni i amunicji dopuszczalna długość ostrza będzie to 12 cm. Generalnie rozmiar nie robi tutaj żadnego znaczenia. Ten nóż ma być po to, żebyście mogli przeciąć jakiś sznurek, uszczelkę. Pamiętajcie też, że ostrze i jego czubek może służyć do odkręcenia jakiejś śrubki, przykręcenia. Często też zdarza się tak, że możecie się gdzieś zatrzasnąć, więc do otwarcia drzwi pamiętajcie, że ten nóż w waszej nerce nie jest do tego, że w przypadku jakiegoś zagrożenia wyciągniecie go, żeby atakować, nie daj Boże, a raczej po to, żeby komuś pomóc lub czasami też sobie. Światło chemiczne, kolejna rzecz, to tak jak mówiliśmy w innym odcinku. W przypadku zdarzenia drogowego jesteście gdzieś w nocy, chcecie być widoczni, jesteście po zmroku, czy bawicie się w survival w lesie i tak dalej, żeby myśliwy nie pomylił was ze zwierzyną. Przełożenie takiego światła chemicznego gdzieś czy w kamizelce, czy na ubraniu sprawi, że na pewno ktoś zacznie zastanawiać się, czy nie chcecie być bardziej widoczni dla niego. Także myślę, że takie światło też warto mieć. A jeśli chodzi o światło w nerce, zdarzenie drogowe, wypadek, na pewno będziecie bardziej widoczni dla reszty uczestników, także nie będziecie powodowali dodatkowego zagrożenia. Kolejna rzecz, gaz. To w przypadku kobiet, chociaż mężczyźni oczywiście też, ale gaz daje nam o tyle przewagę, że nawet nie będąc jakichś dużych gabarytów, czy mając mniej siły, po prostu jesteśmy w stanie użyć go po to, żeby móc oddalić się na bezpieczną odległość i przede wszystkim być bezpiecznym. Nerka też jest o tyle ciekawą rzeczą, że ta kieszeń jest dużo mniejszych rozmiarów niż właśnie na przykład kobieca czy tam damska torebka. Łatwo będzie go namierzyć, zlokalizować, obyć. Jednym ruchem można rozpiąć zamek, wyjąć gaz, odbezpieczyć i użyć. Więc na pewno nerka będzie dużo lepszym pomysłem, żeby umieścić tam gaz, niż torebka. I ostatnia rzecz, która się tam znajduje, ja zazwyczaj noszę tam blachę, z tego względu, że czasami może ona się przydać, niekoniecznie po to, żeby pokazać ruchowi drogowemu, że jestem z policji, przekroczyłem prędkość, więc mandat mi się nie należy, ale czasami w przypadku właśnie jakichś zatrzymań obywatelskich, czy interwencji po godzinach pracy może się przydać, choćby do tego, żeby pokazać poszkodowanemu, że tak, jestem z jakiejś formacji i mogę udzielić mu pomocy. No po prostu jestem tam po to, żeby czuł się bezpiecznie. Przedstawiłem Wam EDC moje, to co noszę w nerce na co dzień. Pamiętajcie, że Wy możecie włożyć tam cokolwiek innego, coś co na pewno chcielibyście mieć pod ręką w kryzysowej sytuacji. Pamiętajcie też, że oczywiście ograniczają Was jakieś przepisy, tak na przykład długość ostrza, jeśli chodzi o nóż. Także napiszcie w komentarzach, co Wy nosicie w swoich nerkach, co warto tam włożyć, żeby mieć zawsze pod ręką i co według Was z tych rzeczy na co dzień jest najpotrzebniejsze, moim zdaniem nóż. Zostawcie po sobie jeszcze jakąś aktywność, na przykład łapkę w górę i wbijajcie nasze socjale na Instagramie, na Facebooku. Trzymajcie się, do następnego, hej!